Asaphokoka Mpombozone kweli amazwi ovelwano emva kwesithonga sokusweleka kwalowa isakubanga usekela mongameli weli nenkulu baphathiswa yaseMpumalanga uMnumzana David Mabuza. Lokamabuza ukagene nolwamvila lokufa esibhedlele saseSandton. He was my friend because he's the only child that we had. Umasipala waseKuruleni uthi uza kuqhubela phambili nedabi lokulwa urhwaphilizo kulo masipala kwaye oku baza kwenza njengophawu lokuhlonipha uMpho Mafole. Sinamkele kwindaba zethu njengesiqhelo andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsonto. Asaphokoka Mpombozone kweli amazwi ovelwano emva kwesithonga sokusweleka kwalowa isakubanga usekela mongameli weli nenkulu baphathiswa yaseMpumalanga uMnumzana David Mabuza. Lokamabuza ukagene nolwamvila lokufa esibhedlele iSandton Mediclinic eGauteng kwaye beneminyaka engama-60 anesinobudala. But kuyaphela ngithi it's over. uDavid Dabede Mabuza walibonelanga ngomhla wama-25 ngomnyaka ka-1960 ezalelwa kwindawo yasephola Cebukuhle Hazyview eMpumalanga. Waphumelela idiploma yakhe kwizifundo zobutitshala ngomnyaka ka-1985. Ifuthe lakhe lezopolitiko lafumana umfutho esengumfundi ze wanguye nosihlalo wemanyano yotitshala iSADU. Emva ko-1994 lo kaMabuza waba lelinye lamalungu e-ANC kwindlu yowiso-mthetho yephondo laseMpumalanga. Ubhexeshe amasebe aliqela ke njengomphathiswa apho ephondweni ze waba lilungu lesigqeba esiphezulu se-ANC okokuqala ngo-2007. Ube yinkulu baphathiswa yephondo ukusuka ngo-2008 ukuya ku-2017. Izingqi zakhe ziya zavakala nangakumbi kwinkomfa yonyulo ye-ANC yango-2017 nalapho wathi wonyulwa njengosekela mongameli we-ANC phantsi komongameli Cyril Ramaphosa. I, Dabede David Mabuza, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. Ngo-2018 uMnumzana Mabuza waba ngusekela mongameli weli ukanti ke asaphokoka Mpombozone amazwi ovelwano. I think people will remember him as a fairly humble person, and that after his term as deputy president, he didn't even stand for a second term. He was happy to set an example to other politicians that there is life after government. He is quite a consequential figure. Whether you weigh him in one form or another, he was not a figure to be ignored. Lo kaMabuza wabeka phansi njengosekela mongameli weli ebutsheni buka-2023. Khange abonakale kangako ke kumaphulo okugaya inkxaso e-ANC phambi konyulo lukazwelonke lonyaka ophelileyo langoMeyi. Took time to be with my family, to recuperate, deal with my health, getting myself ready for the journey ahead. I'm still with the ANC for the longest time you can think of. Umnumzana David Mabuza ibinguthekwana ke kuba ebemhle ngapha embi ngaphayana nanjengoko zibekho iziganeko eziliqela ezithe zabeka ichaphaza egameni lakhe. Ulishiya ke eli limagadahlabayo ngameva nenkunzane emva kwamahlandenyuke obubomi eneminyaka engama-64 ubudala. Inene lento indoda ihlakule iqwa igaba layo igoduke kufandini ulutshaba. DP, cheers. Umasipala waseKuruleni uthi uza kuqhubela phambili nedabi lokulwa urhwaphilizo kulo masipala kwaye oku baza kwenza njengophawu lokuhlonipha uMpho Mafole. uMafole beyintloko yecandelo lophicotho zincwadi kulo masipala kwaye ugetyengwe kuhola wendlela R23 ngomvulo esuke emsebenzini. Ukanti besenenyanga ezintathu kuphela esebenza kulo masipala, sithetha nje amapolisa azingela abarhanelwa kweziseleko. uMpho Mafole uchazwe njengomntu obenobuntu
ingakumbi kwisixeko sakhe. uMafole ebeyintloko yecandelo lophicotho-zincwadi zemali iminyaka eli-10 kodwa ebeseneenyanga nje ezintathu eqala ukusebenza kumasipala waseKuruleni nalapho agagane nokufa khona eneminyaka engama-47. He was his daddy's friend. And he was my friend. Because he's the only child that we had. I never thought that one day my boy will be gone. As a family, me and her are only having one child. Those that we had just passed on. And he was everything to us. He was gold. Ukubhubha kukaMpho kushiye inceba elinzulu kusapho lwakhe. My baby is gone. My baby is gone. I'm so heartbroken. Usapho luthi umntwana walo ubulewe ngethuba esuka emsebenzini. Itheba bathi nanguMpho ulele emotweni yakhe udutshulwa abantu esingabazi kuchayiseke nemoto ene angayitshayisanga ngamabomu sekaluze icontrol la sekalele khona athe imoto ngoba behamba yafika yachayisa lena enye manje inhliziyo zethu zibhlungu. I personally feel people must be given effective. If they give you effective 50 years, it means you must count 1 up to 50 years. I think that's the kind of justice that, on behalf of the family, I think we could call for it. uMasipala waseKuruleni uthi uza kwenza uphando ngesisiganeko. We remain unshaken. And we will get to the bottom of this. We've asked for even intervention. We've escalated to state of security to SAPS nationally. Amapolisa asazingela abarhanelwa ababandakanyekayo kwesisiganeko. Uyalelwe ibail uNdubuyisi Okeke inkundla kamantyi yasempangeni KwaZulu-Natal. Le nkundla ikholelwa kwelokuba kungaqhwalelisa ityala ukukhululwa ngebail lakwalo kaOkeke nojongene nezityholo zokusebenzisa gwenxa isazisi sikaThembeka Mchunu nongunkosikazi womphathiswa wamapolisa kwili uMnumzana Senzo Mchunu nalapho wathenga ii-cellphones ezimbini esebenzisa iinkcukacha zikaThembeka ziwamfaka kwityala elibalelwa kuma-3,000 eerandi. uOkeke ngaphambili uxelele inkundla ukuba ezifowuni uzithenge kwi-internet kodwa akanalwazi ngumntu owazithenga kuye. Sazisi sikaThembeka Mchunu nonkosikazi womphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu sabiwa ngo-2022 nalapho sasetyenziswa gwenxa. Yes, for me, my life have been affected because I couldn't do things that a normal person would do. I think it's very painful for women in particular in this country. It should be addressed, and I'm sure this case opens up that opportunity. Ukanti lityala liphakamisa inkxalabo ngengxelo ezikhulayo zolwaphulo-mthetho kunye nokubiwa kwezazisi ngabemi bangaphandle eMzantsi Afrika. Umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu uthi uOkeke usebenze namagosa akwa-Home Affairs ukwenza ubuqhophololo. He has a fraudulent marriage, which he tried to bring to the court here. And then he went to, I think, Home Affairs to get birth certificates of his children, and again pretended to be the father of these children. Again, fraudulent. So the whole of his life, this immigrant, Nigerian immigrant, is just fraud and criminal. Umantyi uthi ukuba lo kaOkeke anganikwa ibheyile oko kungabeka emngciphekweni elityala. He has the tendency of committing crimes that have an element of dishonesty. It is my finding and view that it is not in the interest of justice that the accused should be released on bail. Among other reasons, because he is a flight risk. Esi senzo sikaOkeke samshiya uThembeka Mchunu enetyala le-30,000 kwaye oku wakubhaqa ngethuba wayefaka isicelo sokuthenga imoto ngo-2023. uOkeke useluvalelweni nanjengoko engakhange anikwe bheyile.
Ihleli namhlanje kwinkundla kamantyi yasemdantsane eMpuma Koloni iseshoni yophando nephanda isiganeko sokusweleka kwabantwana besikolo abangama-21 kwindawo yentselo eNyobeni ngo-2022. Umnini wale ndawo yentselo uSiyakhangela Ndevu ebesemkhumbini nalapho aye wagxeka abazali ngokusilela ukujonga abantwana babo. Uphekwe sophulwa ngemibuzo umnumzana Ndevu kujongwa iimeko ezikhokelele ekubhubheni kolutsha nolwaluzonwabisa kule ndawo yakhe yentselo iNyobeni eMdantsane. I-theme yangalamini yayiyepati qha All Blacks for abantu abaye epatini ukwahlula bona kubantu abahambayo jikelele endlini. And ngokwa kwipost yayiphumile pha yayicaciswe gca into yobana abantwana abancinci abangaphansi kuka-18 abafuneki pha. Lo kaNdevu uhambise wathi abazali nabo basilela ukuphosiliso kubantwana babo kwaye ayiloxanduva lakhe ukujongana neentshukumo zabo maxa onke beze kule ndawo besazi ubungozi boko. If a child drown in your pool, who's responsible for that? Ukuba umntana nango ke ngoku uyarhaxwa utshona kwipool yakho kwakho uxanduva lolukabantu. Ayibelo lwami uxanduva. It is not my responsibility. I'm not responsible, Your Worship. Is it correct to say that that child will enter at her own risk to the pool without the knowledge of the owner of the house? Ngaba kunjalo uba lo mntana uzawube ezingenela ngokunokwakhe phaa kulo mgibe ngaphandle koba ke abazali babe nolwazi. Kunjalo. Phinde wazikhusela ngelithi aba bantwana baqale kwezinye iindawo zolonwabo de bafika kwakhe ekuzeni kusa bedala esi siphithiphithi. Isiphithiphithi siqale usibona mna emveni kothu ngo-11 akho siphithiphithi pha. Ndikulungisile nangoku ndathi i-crowd abantu bebesiya bebebaninzi bebe kwi-till point ngo-9 ngondifikayo. Le nkqubo yophando ngokusweleka kolutsha eNyobeni isaqhuba. Ufunyenwe umzimba womntwana nowaduka kule nyanga iphelileyo emva kwezikhukhula zemvula nezahlasela iinginqi eziliqela zaseMpuma Koloni quka nedolophu yaseMthatha. Ezi zikhukhula zadlula nemiphefumlo engaphaya kwekhulu zezashiya iwaka labantu lingenamakhaya. Komishoni ejongene nokuchongwa kwakunye neminye imiba yejaji igqibe kwelokuba umongameli wejaji kwiphondo laseGauteng uDunstan Mlambo ukulungela ukuchongwa njengosekela ntloko yejaji zeli. Bathathu kuphela abagqatswa ebebegaqele esi sikhundla kwaye esi sindululo siza kuthunyelwa kumongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa ukuze yena onyule ngokusesikweni. Esi sithuba kudala singenamntu ukususela ngoSeptemba onyaka ophelileyo emva kokuba ujaji Mandisa Maya eye waqhuzula lemikhala njengentloko yejaji zeli. Sekela mongameli wombutho we-MK Party nokwayinkokheli eliqela epalamente uGqirha John Hlophe uthi imbalelwano yokususa isithethi sombutho uNhlamulo Ndlela kwiqela lababhexeshi balombutho elisepalamente inyani. Imbalelwano ezimbini ezithende zidiza ukungoneliseki kukaHlophe ukuziphatha kakubi kukaNdlela nto leyo ekhokelele ekhutshweni kwakhe kwiqela lalombutho elisepalamente kuquka nesohlwayo esemthethweni esinikwe uDuduzile Zuma Sambudla. Izolo uNdlela uthe khange akwazi ukuqinisekisa ubunyani bale mbalelwano watsho esithi kusafuneka ingqiniwe. Ukanti uHlophe ungqinile ukuba le mbalelwano iphuma kwiofisi yakhe. When it became abundantly clear that he has now received the letter, he changed to saying, no, this is not the signature of the parliamentary leader. If anything, this has been forged. Let me confirm categorically that the letter came from my office. uHlophe uwakhabile amabango athi amalungu epalamente alombutho athi makasuswe esikhundleni uColin Makhubela ukwathe akukho nyani kwingxelo ezithi amalungu alombutho afuna uMakhubela agxothwe. There is no petition in terms of which MPs are calling for the head of the chief whip. This is a figment of someone's imagination, quite frankly. I would have been the first person to receive that petition. Obviously, if the petition is against me, I wouldn't expect MPs to give it to me. They would probably give it to the chief whip, who would in turn forward it to the president.
who is sitting in Nkandla comfortably now. Uhlophe uthi ukutyalwa ngokutsha kukaNdlela makungajongwa njengephawu lokuba umbutho uyatshabalala. Ugqirha Vincent Melo noyingcaphephe yonodolazana nolingqina likamongameli wejaji eMpuma Koloni ujaji Selby Mbenenge uthi umyinge we-99% yemiyalezo ene-emojis phakathi kuka-Andiswa Mengo kunye nojaji Mbenenge yayiqulathe imiyalezo yesondo okukuthethe ngethuba enikezela ngobungqina kwiseshoni ephanda izityholo zesincwaso esingamkelekanga ngakujaji Mbenenge nehlele eRhawutini. Ingcaphephe kubuchwepheshe bonxibelelwano lolwazi ugqirha Vincent Melo uxelele inkundla ukuba unodolazana wokuqenqeleka phantsi ehleka usetyenziswe izihlandlo ezingama-20 ngexesha lencoko yabo kwiqonga lonxibelelwano iWhatsApp. Did the parties use the emojis in any manner different to the manner in which they are ascribed in the Unicode? It is my opinion, Chair, that I would say 99% or a good number of accuracy, they are associated with that. Ekuqaleni kwalonyaka ingcali yezolwimi kunye nezomthetho ugqirha Zakira Dokrat wanika ubungqina ngentsingiselo yesondo ecacileyo kunxibelelwano phakathi kajaji nabasebenzi bakhe nangona kunjalo yachithwa liqela lezomthetho lejaji ukanti lo kaMelo onekezele ngobungqina obuqulathe ingxelo yokuba bangaphi oonodolazana abasetyenzisiweyo ngexesha lencoko phakathi kommangali kunye nomtyholwa. Person A used approximately emoji 97 times. And person B used emoji 69 times in communicating. Ebuzwa malunga nokusetyenziswa koonodolazana abahlekayo uthe basetyenziswa ngendlela efanayo ngale ntsingiselo eyayibhalwe ngayo. In the way that the parties used these frequently utilized emojis, did they use them in the same way or did they use them differently? It is my observation, Chair, that they were used in the same way. Omelo uzaqhubeka nobungqina bakhe ngomso. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu kudesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkeleka lokho eqongeni lam le mozulu bethuna igama lam ndikuthabile mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje nantsi imozulu bukeleka lokho apha emva kwam kumfanekiso oxelatha ngokubanzi iziganeko zamvanje zemozulu kuMzantsi Afrika uphela uyawuphola nambukela apha ekhaya banoko qonye kamnandi ngamandla futhi kwiindawo zonke nje nengingqi ezikumntla mpuma woMzantsi Afrika uphela ngamandla futhi kulo lonke futhi elapho lapha kaloku eFree State kuncam kovelcome nazo zonke nje zaziphaluka inkwankqa nengqele ekseni ngaye la 4 degrees kanti bayaluvala ke mbukeli wam balusongola sukula ngomso kwakhona kokuhle pha emva kwedinala ngo-12 degrees wona ke amaqondo wakho phantsi naphezulu bese ngokuqala nqa iphondo kuphaya kaloku eMpuma Koloni ngamandla futhi kwintshona yalo ndawo ezifaka umbindi walaphondo njengaphaya kaloku ekalathu ke futhi ekseni qaba ngamafu ngenkwankqa ka-4 degrees emva kwedinala ngomso bayisonga beyivala la mini futhi ngelashumi ke likhatshwa sisithandathu kanti ke baphila ngolu hlobo mbukeli phaya ephondweni elise-Free State bono eloke bukela lam lizintsalo kumbindi apha kuMzantsi ngamandla futhi kuncam kuyabanda kakhulu nje bukela kakhulu phaya ko-Fixback ekseni bevuswa nguye futhi la 3 degrees zebenjenje ephondweni laphaya kaloku entshona Koloni ngamandla futhi kwimpuma yelaphondo napha kumantla eBeaufort West kwasekuseni ngaye la 6 degrees kodwa kubanda yonke nje lambindi welaphondo ngayo yonke nje la ntsasa ngizibona kaloku xa sibula ngomgama futhi ephondweni elise-Northern Cape ngomso ngamandla futhi indawo eziphakame kakhulu kwelaphondo phaya kwakurumane kwakiseli futhi ngabanda kakhulu ngaye la 2 degrees napha kumazantsi nombindi welaphondo ingqele nje yonke imva kwedina bukele ekhaya ncembe nam ngokubanzi phaya ephondweni elizinze northwest ngomso futhi kumantla welophondo mahike ngwasekuseni ngesithandathu napha koKlerksdorp yinkwankqa nengqele ngo-5 degrees bethule ekhaya sinyuka kakhulu ngokubanzi phaya ephondweni eliseRhawutini futhi ke ngamandla futhi kumazantsi welophondo nakuncam umbindi njengapha koSprings ekuseni futhi zintsha zisexa kakhulu kuyabanda mpela phaya ko-6 degrees napha koThembisa eSoweto Alexandra Johannesburg ungabanda ke nkwankqa xa bevuka ekseni
ekuseni sinyuke njalo futhi ngokubanzi ephondweni eliphaka lokho elimphopho futhi ngamandla kaloku kwimpumalelo phondo phalaburwa kwasekuseni futhi yinkwantsa nengqele ngaye kaloku la 9 degrees bethuna masehleni ngokubanzi kwakhona futhi ephaya ephondweni elisempumalanga ngamandla kumbindi nencami yalo futhi emalahleni kwasekuseni ko6 degrees napha ko-emelo kubanda mpela ngesine nkambi ezawulala kwakhona kwesini mandivale bethu namna kaloku ndiyisoke futhi kakhulu lamozulu phaya ephondweni lokugqibela nqa kuphaya KwaZulu Natal ngomso futhi amantla phongole ekuseni ngo8 degrees napha ko-Vryheid ngo13 Richardsburg okugqibela nqa futhi kuyabanda kakhulu ekuseni ngo11 mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyawule kamnandi mawethu.